Mwatsuka bwanji amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli today the 20th of September 2020 just 3 to 4 days from the poll kuchokera pa 16 paja amalawi nimangofuna ningokukumbusani kuti nthawi ina yake ma activists mdziko lino la Malawi anayima pa chilungamo ndipo chilungamo chake sikuti chinali chovuta, sichinali chokakamiza, sichinali chomenya, sichinali chotcha matayala kapena kulalatira munthu kapena boma kapena achakwera as a president and its government, koma kunali kupempha. Inu mundikumbukira bwino kunena kuti amalawi anadzuka, Malawi First inadzuka, Malawi Freedom Fighter inadzuka, kunadzuka ma individuals, kunadzuka azipembezo akupempha kunena kuti tatiyeni tiyang'ane kunati system ya meki imene tikugwiritsa ntchito electronic device machine kuna kuti muli chiyani mmenemu, ndipo Malawi Electoral Commission idayankhula molimba mtima kuzeranso kwa loya wawo kunena kuti Athabo Chakaka Nyirenda kusimikizira poyera kunena kuti mu system ya electronic device machine sikuyenera kupangidwa audit in whatsoever the case kufikira mlandu umenewu adautenganso a DPP, adautenganso a UTM komanso ma individuals ena ngati mwana wa ma CSTV Chimwaza, Bishop Ntua and others. Cholinga kwambiri chinali chonena kuti tatiyeni tuoneni kunati tisanakavote pamene tikufuna tigwiritse ntchito system imeneyi kunena kuti tikupanga migrate kuchokera ku manual tikufuna tipiteno ku electronic. Zinthu zizimavuta kwathu kuno kuli nkhani za ma network zimene zizipasa mavuto nthawi yolembesa kalembera wa voti. Tiyeni tipangeni izi, koma meki ndi boma la Malawi Congress Party komanso makra zinali kaka kulimba mtima kumenyesa nkhwangwa pamwala kufikira Athabo Chakaka Nyirenda kumatenga zileso kuthamangira ku makoti akuluakulu kuti zimene zisachitike. Ndipo mawu osirizira amene anabwera anali omangirira onena kuti poyang'anira kuna kuti meki imagwira ntchito payokha, ndiyo ima payokha, imatsatira lamulo ndilonena kuti machine kapena mu system ya meki simukuyenera kupangidwa audit. Ndipo chizungu chimene amagwiritsa ntchito chabwino Malawi wina aliyense, kaya ndiwo wa UDF, kaya ndiwo wa UTM, kaya ndiwo wa Ozamu, kaya ndiwo wa PCP, kaya ndiwo wa chipani cha my Joyce Banda PP, kaya ndiwo anzathu wa PDP, kaya ndi andanuko aliyense adadziwa. Ndipo anthu tidayimbira m'manja posachedwa apa chigamulo chitaperekedwa titangosala ndi just 2 days kuti tizipita ku zisankho. Tinaonanso Athabo Chakaka Nyirenda akunyamukanso kupita ku apilu. Chigamulo chakadana nacho akunati chigamulo chimene chabwerachi chonena kuti iyayi mwalola kunati anzathu osusa asayang'anemo musakhale auditing mu system ngati imeneyi, komanso tikunena kuti tigwiritse ntchito mashini wokha. Ndifuna mumvetsetse amalawi pamenepo atakakamiza Athabo Chakaka Nyirenda ku bwalo la milandu lalikulu lidawauza kunati bwererani, chigamulo chimene chachokera ku bwalo laling'ono chigamulo chimene nchokwanira chifaso ife ku bwalo lalikulu lino ife tikukuzanira kuti zosatira zachisankho zikuyenera kuna kuti zikatsatidwe potengera zimene mwapeza mu electronic device machine komanso zimeneno zavotedwa manually. Amalawi lerolo anthu tikudabwa kunena kuti Malawi Congress Party ili kalikiliki, ikudabwisika, ili pa nteng'eneng'e, ikuyankhula zinthu zimeneno mutha kumazifunsa mafunso kunena kuti kodi zimene zizachokera pati. Akuthamangira ku makoti, akuthamangira ma press briefing, ayita wina ndife, iye ayatibera ndi awa. Ndiyeno chomvetsa chisoni ndicho chonena kuti a vice president achipani chimenechi mkumano wawo atola nkhani zulo pambali powapempha amalawi kuti adekhe. Iwowa ayankhula mawu awa kunena kuti alole kunati mashini ameki anthu awapange audit. Koma mukayang'ana nkhani ya auditing for the past 2 years ma activists akhala akuonesedwa ngati zisilu ziko muno. Ndipo takhala tikukumbusani kunati tisamayiwale ife kunati tizitenga malamulo ongofuna kunati tizunze awo poyiwala kunati lamulo lomwe lija likapanga twist ilizabweranso kwa ife. Ine Richard Chimwemwe Mphepo ndakhala ndikukufotokozerani zimenezi mwavevemve kuna kuti mumve mmene kumapangidwa lamulo la 50+1. Timaliona lamulo lija kunati ndilogwira ntchito kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Tizinena honestly speaking, ndipo even ma 5 judges of the High Court anagwirizana nazo zimene za chifukwa chani anali ndi mtima wonena kuti tichose apita Mutharika mboma.
ndipo zimene zitachitika munawamvanso Malawi Electoral Commission akunena posachedwa apa kuna kuti tigwiritsa ntchito first to pass the post, ataona kunati Malawi Congress Party zawathina ndipo zinthu siziwayendera. Koma atakwenyedwa, atazuzulidwa, kwapezeka kunati mayi Annabel Ntalimanja akuzayisintha nkhanicha kuna kuti asimunatimvese bwino. First past the post ndi lamulo limene ligwira ntchito kwa aphungu komanso makhansala, koma kwa president tikuyendera 50+1. Zimene zija sadazipange mwadala. Sanja ya Babele pamene anthu adaona kuti ndiochuluka nzeru, Yehova adawononga maganizo awo, adapereka ziyankhulo. Lero zimene akuyankhula Sangwani Mwafulirwa ndi zimene akuyankhula mayi Annabel Ntalimanja ndizosiyana. Lero zimene maganizo mwachakwera zimene zilipo ndi ma 5 judges aja amene amapangana pali kukumwe lothamangisa wena lodana ndi wena, lero ndi zimene akufuna lero ndizosiyana. Nchifukwa chake pa front page pa newspaper ya lero ikukuwuzani kunena kuti MCP needs audit in the MEC system. Funso ndikumanena kuti padusa masiku angati chigamulo cha bwalo la milandu chitaperekedwa nkunena kuti mu system imene imufune musafune sili kufuna audit. Zomwe ndi mafotokoza zija Malawi muzizikumbukira. Tikamanena kuna kuti anthu amayika lamulo pofuna kuthana ndi wena, akuiwala kuti lamulolo liwagwiritsanso ntchito kapena azalifunanso. Lero MCP ikufuna lamulo la auditing. MCP ikufuna lamulo la auditing wiki sabata isanathe, ata pa koti atalamula iwo nkumayimbira m'manja. Kuma forums ya MEC, ku media not ya MEC, forums ya MCP, media team ya MCP inayimbira m'manja, DPP yagwanayonso ku koti, awakanaso audit. Onsaziwadi pansipa anthu anzeru mogwirizana ndi malamulo awayikira chiyani. Ndiye pansipawo adayikapo kunati musadalengeze zosatira zachisankho. Tikufuna tikuze nulati mukafaninize zimene anthu avota manuale ndi zimene zili m'mashini zikakafanana, pamene popono nde mukapereke chigamulo chanu kunati opambana ndi wakuti. Izi zawapweteka gulu la mayi Jesse Kabwira, zawapweteka gulu la china Chimwendo Banda, zawapweteka anyamata ojiyajiya aku Malawi Congress Party. Pano ayamba kumayang'ana ti heta yang'ana ni mafigures amene avota pa malopo ndi amene manambala amene akutuluka sizikufanana. Nkhani ndiona kuti Amalawi musapusisidwe. Makina amene ife ma activist, makina amene anthu akufuna kwabwino, kandi Amalawi Law Society amene anakhala akupempha azipembezo kunati makina tisagwirise ntchito izi ndizovuta, azathu apezana nazo mavuto nkuwakakamira akang'anyawa. Lero makina amene aja apangisa gulu la Boni Kalindo, Richard Mphepo, Antanyiwa, Bakiri Muluzi TV ndi ena onse achina Steve Chimwaza awapangisa anthu amene aja kukhala no madolo chifukwa vutoli tidaliona patali. Mene tinkayankhula ndi anthu amene amazitchula kuti ndiozindikira osaziwa kuti zisilu zopanda pake. Lero akukanika kupanga interpret mafigures kuzoona kuti makina awo atathawa network, akukanika kupanga adapt zochitika kuti ampange recognize munthu amene adalembesa. Akupezeka unati mubuku lakalembera wa vote ngope yake ilimo, dzina yake lilimo, ali ndiko votera, koma akapita pa makina akukanika kumpanga identify kapena kunzindikira. Malawi Electoral Commission itadziwa vutoli chimene chidachitika ndi chani, adalola kunati makina kwa anthu amene agwiritsa ntchito makina zinthu zoziyende avote, ndipo anthu ena amavota manually. Lero mafigures aja akamatembenuka akubweranso kumayankhula ngati anzeru atibera kutyolo zikutheka bwanji nanga kwakuti zikutheka bwanji. Ndimafuna ndikuze na Malawi kunena kuti kumwamba kukavomereza ndipo kumatenga anthu ena kuna kuti pamene akulu akulota asiye ana ngati ife tinenere, ndiye tinanenera zopya zimene MEC ikumanenazo. Lero MEC ili pa nthengeningi. Lero ku Malawi Congress Party ma meeting ndi osayamba. Even Malawi Congress Party ikukanika panopa kuna kuti isatire malamulo, pamene MEC ikukamba kuna kuti tiyeni tideke tisapange ma press briefing. Tikuiona Malawi Congress Party ili pasogolo yapanga kale press briefing yake yachiwiri osafsatira zimene wawo amene anamusankha Annabel Ntalimanja amene fetakhala tikunkana zimene wawo apempha. Zimene ziziti ziziona pamene anthu yawa akukana kunena kuti iya ife zimene ayi akukanika kusatira zimene Annabel wamusankha yekha. Mwamvera mauthenga ameneyo, ayi Annabel amene tinamusankha yekha asatikhumudwise, komano iwo wakusankha kukhumudwisa Annabel Ntalimanja uja.
iwo akasatiridwa ngati DPP kuti nawo ikapanga press briefing sakuyankhulapo kena kalikonse. Tamvanso ena lerolo akhala ndi press briefing ina pambali ponati ma press briefing ajatani kodi akanizidwa. Dziko liziyenda choncho. Ndeti mafuna kukumbusana Malawi kunena kuti lero zimene Malawi Congress Party akuzifuna poona kuti mazi achita katondo ndi zinthu zimene padzana tisanafike 2024 tidayamba kuzifotokoza kuti izi zipeweni, ndipo chichewa chomveka bwino timayankhula unati kupewa kuposa kuchiza. Meki ndi yam'manja ine ndidayankhulapo kuti tiyeni tipewe zinthu zimene zidaoneka ndi mayi Jeni Ansa. Mayi Annabel Ntalimanja kwa iwo ndi chamwayi kuti mayi iwanso asankhidwa kukhala pa udindo umenewu umene mayi nzawo adakhalapo, ndipo akumbukire zimene Jeni Ansa adakumana nazo. Lero ndi izi zimene zikuchitikazi. Lero mukufuna audit. Kodi mayi Annabel Ntalimanja avomereza audit imene adakana amabungwe akupempha, azipembezo akupempha, amalawi akufuna bwino akupempha, amalawi law society akupempha? Lero avomera. Akamavomera Malawi akufuna mwike pati. Ndipo cholinga chawo ndi chani? Mafunso amene tizikhala nawo ife ndi omwewo. Atola nkhani ameneno ali opasa chidwi, atola nkhani ameneno amba kuoneka mbali zawo, atola nkhani amene akumakwiya kukwira anthu mwina amene akufunsa, kukwira ziganizo zimene amalawi apanga. Okha atalemba kuti this election is Malawi has decided. Amalawi apanga decide, amalawi avota, koma tikuona amalawi atola nkhani akukwiya kopya. Okha ali palaini yokambirana kuzukuta kuti chisankho chikuyenda bwanji, koma ena akukwiya chifukwa chani? Joka wawo amene anamusiya mthumba kunati zinthu zioneke, lero zinthu zayamba kuvuta. Amalawi mundikhulupirira, takuwuzani ine ndimakhala ndikufotokozerani kunena kuti nthawi yokagamula pamene anthu angosankha ma running mate yawo, pamene anthu apereka ma nominations paper awo, ena ndikumanena kuti waphonya penalty, wakuti wachinya penalty. Mwayionano penalty kumene ikupita. Lero waphonya ni ndani? Zonsezi zimachitika chifukwa angakhale pakati pa atola nkhani pali chinyengo chochitisa manyazi. Chinyengo chochitisa manyazi. Lero madashboard amene timaona aja akupereka malizasi aja, madashboard aja achosedwa simuwaonanso. Madashboard aja achosedwa simuwaonanso. Taona zosatira za Lilongwe zikuchedwa kwambiri kufufuza chimene chikuchadwesa malamoti Lilongwe ikanakhala yoyambirira. Matale Center, Menitale Center, Electoral Commission inasamuka kuchoka ku Blantyre ndikupita ku Lilongwe. Lilongwe ikanakhala yoyambirira kupereka zosatira kunati zafika kale ku Menitale Center chifukwa ma distance awo is less than 50 kilometers kuna kuti ale ku Tale Center. Koma lero tukana oyambirira kupereka ndi akuthyolo, apereka kuthyolo, blame ikubwera kwa akuthyolo pamene ena pamubwatalikapo sanafike ku Tale Center. Ena apa masintha apa sadalowe mu tale sheet kunati atipase zosatira. Zinthu zodabwisa. Funso ndikumanena kuti kodi zimene zikuchitika chifukwa chani? Akalemba amakhala kuti walemba. Ndipo sikophweka kukoka ng'ona ndi mbeza. Kuvuta nyimbo imene ya Anglican Voices idayimbidwanso 2014 mmene Professor Arthur Peter Mutharika amawina 2014. Nyimbo imene inayimbidwa pano panso nyimbo zimene zikuyimbidwa. Nyimbo zimene zikuyimbidwa. Ndipo apapa zinthu zavuta. Ma meetings onse amene akuchitika zikumveka, zikuoneka, anthu kuma meeting komweko ndi manena ene mosabisa. Akunyamula mauthenga amene mukupangawo, maupo amene mukupangawo, akuwatumizanso kwa ife kuno kunja kunati mudziwe. Musaona ngati anthu angokamba ngati ma propaganda. No. Mafigures afake amene mwakhala mukuwapanga osiyana ndi zimene anthu atola nkhani akhala akupereka. Zonsezo zikuziwika chifukwa nati munayikanso nanu mapalalo tale centers anu amene ndi mafigures anu ogwirizana ndi zimene munayika mu system kunati zikhala choncho. Ndipo mmachita kunati simuyinyantha zikuvutani. Boma simulamuliranso. Mwakuti koma tikuti kumwamba kukayankhula kumakhala kuti kwayankhula tiyeni tidikire. Tamva kunati mu system ya MEC imene yapita ku Menitale Center atolera ma constituency okwana 16. Koma ine mutha kudabwa zulo pa ripoti limene timalandira timadikirira kuna kuti mu system mo tikulandira ma ripoti osimikizika ama constituency kapena no ma district okwana 16, koma zulo talandira ma district 4 okha. Zodabwisa zikuchitika. Zodabwisa zikuchitika. Ndi mafuna ndinene ichi kuti pamene dziko likuyembekezera mchidwi, pamene ino ameki mukuzuzula oyankhula afe pa social media,
pamene mukuzuzula nyumba za atolankhani mudziwe kuti inunso ameki mukuyenera muzizuzule nokha koyambirira, kunati chisabwira chimene mukupangachi mukupereka zobetchera ku dziko la Malawi. Dziko la Malawi ngati muli yase, amene muli yase ndinu ameki, chifukwa mukukanika kupanga chiganizo chenicheni. Angakhala kufunsani kunati simukupangidwa force pena pake, ndikumana kuti ayi ine sindikupangidwa force ndi wina aliyense, ndikungogwiritsa ntchito malamulo, ndikumanong'onezana ndi achinampesi. Zimenezi sizikuthandizani mayi. Tinaonapo Maxon Mbendera akulira akulengeza zotsatira. Chifukwa chani? Sizidasangalase amene amafunawo. Ndimafunanso ndinene chonchi kunena kuti mamistake amene anthu aja adusamo inu musakhale wobwereza. Chenjezo langa ndi limenelo. Kwa inu a running mate, inu si vice president ya, inu ndiye inu a running mate amene mukudikira bambo Vitumbiko Mumba. Mubwerere mbuyo mukayang'ane zimene mudakana, zimene mudalimbikisa kumeki kuti zisachitike. Ife tili pamenepo kukusatirani kunena kuti meki machine sikuyenera kupangidwa audit chifukwa ndipofunika chitetezo. Mawu ameneyo tidagwira, tithokoze akhoti adatithandizira, koma adatipasa crew yonena kuti tilondole. Ndiyo yonena kuti mukamalengeza zosatira muonesese kunati zimene ali nazo kansala kuma station zimene zazifanane ndi zimene machine anu akunena. Zimenezo zimene tikufuna. Sitikulimbana nanu zambiri. Ife tikudikira ndi chete. DPP mwayizuzula. Ndipo makalata akulembedwa. Ena sitiyankhula, ena ayambaso kuyankhula kubwetuka, ena kukamba zoti aberedwa, ena atani. Kodi wakubayo akhale ndani? Wakubayo akhale ndani? Tizikhala ndi nzeru poona kunati Amalawi akapanga chiganizo chawo. Ndidanenapo ine kunati zomwe tikupangazi mzipanimu. Amalawi akungosoweka kupanga chinthu cholondolacho. Ndipo lero nzosadabwisa kunena kuti mutakuona kudera phungu wakumeneko ndi wa Malawi Congress Party, koma amene akwina chisankho cha mtsogoleri ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Phungu wakudera kwathu kukhala wa UDF, koma amene akwina kumeneko chisankho cha mtsogoleri ndi kukhala Professor Arthur Peter Mutharika. Phungu wakumeneko ndi wa UTM, koma amene akwina kuderako chisankho ndikukhala Professor Arthur Peter Mutharika. Zimene zikutiuza chani? Nthawi imene Amalawi tinali nayo yomatenga anthu ovota ma delegates ngati zidole zathu, nthawi imeneja inatha. Pano delegate amene amasankha bwana ukamuyika pa mpando wapanga chiganizo. Waziwa mawu aja ndidayankhula pazana kunati Yesu akupita kukapachikidwa atakumana ndi azimayi akulira, adafika powauza azimayi kuti azimayi musalire ine koma muzilirire inu ndi ana anu. Lero anthu ovota akuzilirira iwo ndi ana awo osayang'ana zimene mukupangazo. Mahewu alibe kanthu, mabanzi alibe kanthu, ma 50,000 alibe kanthu, ma 50 kwacha alibe kanthu, ma 5,000 alibe kanthu, kututa anthu magalimoto kulibe kanthu. Umene usutsogoleri, koma utsogoleri ndi umene Amalawi apanga chisankho. Nimafuna ndikuthokozeni Amalawi pamene chilungamo chofuna chizembesedwe, tiyenibe tikhale odekha. Akuyesesa njira izi ndizi zonena kuti abere, koma mmene tinachokera nanu mu 2019 2020 fika 2025 tikhalabe tikuyima pa chilungamo. Kaya nkumangidwa timangidwe, koma tiyime pa chilungamo tiyauze kuti zochitisa manyazi ndi nyasi izi sizikufunikira mu dziko la mtendere ngati lino, dziko la bata ngati ili, dziko limene mukutha kuona zinthu zoyipa koma osafuna kuwamasula Amalawi. Kugwira anthu 8 kufikira ponena kuti polisi ndikutanthauzira kulemba statement tagwira anthu amenewa, kuphatikizapo a returning officer amene amafuna kuzipha okha, amazipha chifukwa cha zinthu zina ziopsezo zina, koma ziopsezozo polisi osafuna kutipasa satane kuti chimene chimachitika ndi chani, akuti amaopseza ni ndani, osapereka. No wonder Amalawi zonsezi zakhala zikuchitika. Anthu akhapidwa pa Mbowe, anthu akhapidwa pa area 18, anthu apanga zinthu zosiyanasiyana mdziko muno, anthu ena achinamulo kuchita kuwadziwa amunchesi kuti akupanga izi ndi awa, uchifwamba akupanga ndi awa, anyamata zikwanje ndi awa. Polisi yathu sinabwere pa open ndi kuti usati tawagwira ndipo amawatuma ndi akuti, zolinga zawo ndi akuti. Awanso awa presiding returning officer amangidwa awawo amafuna kupanga suicide iwa. Simumva kena kalikonse, mumva boma ili likachoka chifukwa target yawo akufuna tikavotenso. Target yawo iliponena kuti tikavotenso. Ndedu kunati kuti chilungamo chonsechi chiziwike. Akapanga zimenezi that's fine and okay, koma ngati ndoena kuti tiziwe bwana awa amene amafuna kuzipha m'manja mwa polisiwa amafuna kuzipha chifukwa chani kuti nkhomako.
Funsolo ndi limenelo. Amafuna kuzipha chifukwa chani? Chimene chidakulira ndi chani? Ndi pressure yochokera ku Malawi Congress Party imene anaona kunati izi zindivuta tithomangidwa nazo, izi zindivuta, izi ndalama zinzanu zimenezi ndadya kale, koposa ine ndingozisowesa basi. Ndikasowesa umboni wapita. Nge umboni ulipo mayi Yoramu mufuna musowese umboni. Asangwani Mwafulirwa, nkhani ikafika pa press briefing musapondereze press briefing. Chifukwa nkhani imene kukuza achitetezo lero mwini wake wa nkhani yonseyo gwero lonselo ndi Malawi Electoral Commission. Kaya anthu akumangidwa ku Monkipe, kaya anthu amangidwa mu Nchesi, kaya anthu amangidwa pa Nchewu, koma nkhani zokuza meki gwero la zonsezo ndi Malawi Electoral Commission. Police can be involved mu zinthuzo, koma amene akupangisa zonsezo ndiye kuti ndi Malawi Electoral Commission. Koma bambo Sangwani Mwafulirwa mwaoneka kunati mukuchichilika kuchingira anthu mafunso, mukuchichilika kuyankha zinthu zina ndi kukaniza anthu ena kuti asayankhepo, chimene sichili chinthu chabwino. Tikuwuzeni zimenezo. Imakhalapo nthawi yoonesa udolo, ndi imakhalapo nthawi udolojo umasandusa kukhala uchitsiru. Nthawi yafika. Inali nthawi ya Maiteni Ansa. Iyi ni nthawi ya inuyo. Imene muonekere kuonetsera chilungamo chanu, imene muonesere kuonesa transparency yanu, imene muonesere rule of law, imene ionesere independent body you are. But if you are to maintain this stupidity, definitely it will reveal you. Mwakoma nonse Amalawi, mukhale ndi mawa wabwino pamene tikukumbusana kuti Malawi Congress Party ndi makhoti adasankha lamulo lothana ndi Peter Mutharika la 50+1 ndikumaona ngati athana naye. Malawi Congress Party ndi meki idasankha lamulo lena kuti mu system ya meki musafufuzidwe. Lero Malawi Congress Party ikufuna kuna kuti ipangidwe audit ifufuzidwe system nthawi yotaita. Madolo mukhale inu, achilungamo mukhale inu Amalawi, tangofuna kutsegulani maso kukuuzani zimene zikuchitika pa ground. Munali ndine Richard Chimwemwe Mphepo amene sindisachoka ndimakhala ndili konkuno. Ndidasankha kukhala chete osayankhulapo kumasatira china chilichonse chimene chikuchitika, koma zaoneka kuti maugogodi azipani zina ayambapo kale pofunanso kukuyikani Amalawi pa mavuto kumaona ngati apanga chinthu cholondola. Kukhala maganizo othamangira m'makhoti, yesu pitani m'makhotimo, koma Amalawi akukanani. Zokuti Amalawi akuvutikawa munapitisa kovutikako ndi inuyo, Amalawi akudziwa. Zoti kukoma nkamwa za kampeni zanu zimukwanisa, Amalawi akudziwa, Amalawi apanga cholondola. Let us wait for the truth, for very soon the truth shall be prevailed. Thank you very much.